keu banmandum dan terima kasih keu host nyang ulôn peumulia. Ai lôn hana interest ngon pilkada, karena lôn kan jeulaih ulôn jih. Cuman uroe nyoe nyang dimeurupah oleh para kandidat na kheueh masyarakat awam dan rakyat Aceh dan bangsa Aceh. Jadi, bék tuwoe droeneuh cit di dalam khasanah peradaban Aceh nyan, jiôh sigohlom sistem Indonesia itamong u Aceh, nyoe kan tanyoe ta-sharing nyoe kon tameudawa, tetapi tabi ileumé-ileumé atau sharing-sharing geutanyoe nyoe beujeuet keu ileumé aneuk muda ukeue. Meunyoe ureuëng tuha beujeuet beutrok hidayah lah. Minimal uroe nyoe jeuet taevaluasi selama 79 thon sistem Indonesia di Aceh, peu kheueh na untông keu bangsa Aceh. Ha, nyan cara tauku jih, barometer jih nyang u likot takalon pakiban keujayaan Aceh sigohlom na Indonesia di Aceh. Ha, nyan meunyoe ukeue lôn hana lôn teubak, karena nyan banmandum tergantung bak Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, ketika bangsa Aceh nyoe dihadapkan dengan pilkada, dengan deadline jih pilkada, sedangkan pileg nyan ka lheueh. Peu kheueh dengan pilkada nyoe akan terangkat harkat dan martabat bangsa Aceh? Peu kheueh akan dibela kepentingan-kepentingan bangsa Aceh nyang ka lheueh jipoh bangsa Aceh luar biasa ateueh nan demokrasi Indonesia? Nyoe peureulée ureuëng droeneuh pike deungon akal sehat, deungon hati nurani. Arti jih, hana payah neupeugét riset dan penelitian lé, jeuet neukalon tujoh, uroe nyoe ka lapan droe presiden, mulai baroe dilantik, berarti ka lapan droe presiden, tapi nyoe bék tauku Presiden Prabowo baru siuroe kan, berarti nyang tujoh droe presiden. Tujoh droe presiden nyan deungon lambang negara Republik Indonesia nyan, peue teuma untông keu bangsa Aceh? Peue teuma untông dan peue teuma na rugoe keu bangsa Aceh? Bék neujaweueb bak lôn. Ya, lôn sabab lôn sharing nyoe ileumé, ileumé, peue kheun perbandingan, tabanding antara sigohlom trok Indonesia u Aceh, pakiban keujayaan Aceh, dan lheueh trok Indonesia u Aceh. Takalon trok uroe nyoe, pakiban nasib bangsa Aceh nyang na jak u Malaya, pakon dijak u Malaya? Pakon sampai payah plueng di Aceh? Pakon dijak u Medan? Pakon diteubiet dari luwa Aceh, oh, u luwa Aceh? Pakon? Jameun malah raja Aceh geumé ureuëng luwa u dalam Aceh nyan. Lagée geutanyoe jak u Malaya uroe nyoe, uroe nyoe ka meubalek kan? Jadi nyoe peubanding-peubanding jih beujeuet keu barometer dan indikasi nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Peu kheueh deungon pilkada akan menyelesaikan harkat dan martabat bangsa Aceh? Dan Indonesia keudroe pih hana teuntée cit forever kan? Bukti jih Aceh mantong ka meureutoh thon ka teudong Aceh, gadôh Aceh uroe nyoe dalam bentuk sistem menjadi kewargaan negara internasional Aceh uroe nyoe ka gadôh. Deungon teuka Indonesia u Aceh nyang jikheun pencaplokan, the annexation, bahasa kasar jih dijajah. Tetapi na ureuëng hana seunang tapeugah dijajah, hana masalah bagi geutanyoe. Nyoe tanyoe kon tajak vonis, tapi kenyataan jih memang secara administratif negara bahwa Aceh uroe nyoe dikuasai oleh sistem Indonesia. Nyoe peureulée ureuëng droeneuh peugét perbandingan. Peue teuma untông rugoe seulama 79 thon? Untông jih peue, rugoe jih peue? Sehingga bék sempat uroe nyoe gara-gara politik Indonesia di Aceh menjahanamkan harkat dan martabat bangsa Aceh. Nyoe penting karena ureuëng Aceh nyan ka tamadun dengan Islam. Karena ureuëng Islam hana geuyue poh ureuëng. Ureuëng Islam hana geuyue meurampok. Ureuëng Islam hana geuyue caci-caci ureuëng. Ureuëng Islam hana geuyue peungeuet-peungeuet ureuëng. Nyoe peureulée deungon hati nurani droeneuh seumiké. Ilôn lôn sharing nyoe kon beumakna lôn apurnoe ureuëng droeneuh. Karena nyoe kan di antara pihak nyang piléh 01, nyang piléh 02, sabab lôn hana interest ngon gata nyan kan. Karena lôn kalon 79 thon malah malapetaka bagi bangsa Aceh menurut lôn. Tetapi kan hanjeuet cit neuk peugah, oh, menurut droeneuh, tanyoe kon dawa sinoe. Nyoe kan peureulée peubanding dan menjadi barometer untuk takalon ata nyan dengan tabandingkan dengan nyang ka leupah bék ukeue. Karena tateupeue bahwa Indonesia uroe nyoe salah saboh nanggroe collapse state di dalam catatan dunia dan laporan Bank Dunia. Itamong dalam 60 boh negara collapse ikheun. Ambruk, hanco. Utang leubeh le daripada deposit negara jih. Ka teujadi defisit. Sedangkan jaminan negara nyang geukheun asoe bumoe nyoe hana lé ikaimat lé sikureueng naga. Uroe nyoe nyang menguasai Indonesia, mulai dari SDA jih, sumber daya alam, ikheun general resources jih. Nyan mandum Cina-Cina kaya, ikheun sembilan naga, ikheun oligarki. Oligarki nyan hanjeuet dipatahkan oleh soe barangkasoe mantong uroe nyoe, sekalipun presiden, sekalipun parlemen. Karena ureuëng Indonesia keudroe di dalam parlemen nyan ka dimutang budi, peulom diutang asli. Utang asli dengan utang budi nyoe ka menjadi saboh akumulasi di dalam dipeuteupat Indonesia keudroe. Kedua, nyang peureulée ureuëng droe jeuet keu catatan, jadi bék sempat pilkada nyoe menjadi alat bagi kekuasaan untuk melumpuhkan nilai-nilai peradaban Islam di Aceh. Karena geutanyoe ka tamadun dengan Islam. Kedua, na saboh kekuatan rayeuk di Indonesia nyoe hanjeuet dipeusaboh. Contoh lôn peugah, nyan kelompok Islam mayoritas di Indonesia nyoe, dan kelompok nasionalis dan kelompok di miyueb tanoh. Peu kheueh PKI jih, peu kheueh Bahaya Laten jih. Lhée boh kelompok nyoe sampai itimoh igoe manok awak nyoe hana meusaboh. Nyan na tarik-menarik di dalam kekuatan di dalam Indonesia nyang keudroe. Sedangkan Islam nyang keudroe dipecah-pecah lom. Na ikheun Islam radikalis, Islam fundamentalis, Islam nyoe Islam jih. Akhé jih Indonesia nyoe ka jeuet keu alat propaganda dunia internasional yang dikuasai oleh Yahudi internasional. Akhé jih, kemakmuran tanoh di Nusantara nyoe dikuasai lé bangsa asing. Contoh di Lhokseumawe awai kan. Nyan Exxon Mobil nyan Yahudi. Dikerjasama dengan PT Arun, arti jih nyan bagian daripada administrasi, tetapi untung rugoe jih mamandum dipuwoe keudeh u Houston. 5 persen ijok keu Jakarta, yang dirasakan hana oleh bangsa Aceh nyan keudroe selaku pemilik tanoh. Peulom bangsa Indonesia secara keseluruhan, meunan cit nyang terjadi di Papua, di Kalimantan dengan batu bara mamandum. Jadi peue nyang taharap uroe nyoe, arti dan makna penyelesaian politik di Aceh, walaupun kana nyoe ureuëng droe neupeugah MoU, nyoe keu lôn nyan bagian daripada kemunduran perjuangan, akhé jih peureulée ureuëng droe neupeugah evaluasi. Bang Agam, maaf lôn bacut ni. Droeneuh pat tinggai jinoe, stay droeneuh pat nyoe? Kan hana peureulée na tanyong pribadi nyoe. Jadi kemudian ta-sharing hana peureulée, hana peureulée. That is not the point, not the point. Not the point, not the point, not the point, not the point. Not the point, not the point, not the point. Shut up. Bèk na provokasi aneuk bangsa, bèk na peumecah beulah aneuk bangsa. Nyan kan deuh neukalon, deuh kan, deuh. Nyang ka geubutuh lé kan di wali, hai, apa? Nyang jeuet bantah lôn nyoe Teungku host. Nyang jeuet bantah host. Hanjeuet meunan nikah, makajih Kalau tak buka, kata Allah, ya. Maka kan, hana adab lagèe nyoe. Kan host hana ipeugah sapeue kan? Meunyoe host ka geupeugah kaseb, kaseb lôn. Lôn kan hana lôn bantah-bantah ureueng peugah haba. Jadi bèk teuatham hak asasi ureueng, hanjeuet. Kah Jul, cara peugah haba jih Jul kah hana keunoe cara penyampaian dari media lom bangai kan meugom. Jih kan nyoe kadang dia ulèe, ulèe, Jawa ulèe. Deungoe lé peugah agam. Watèe di saat gob peugah haba, bah peugah haba, treuk, ék lé peugah haba, bantah lé ho. Ikah watèe ka peugah haba, ka mukat Mualem, pulan, pulin, na soe bantah, pakon bangai meugom lé kah lé. Bah peugah haba gob siat. Siat teupeu peugah haba inoe. Pakon kongkong haba gob. Zaman gaya pura ke dia karu. Oh. Ana, tijol iko, tanyoe peugah, ayo. Engkau dah ada peugah haba, ka jeuet jok ureueng laén nyang jeuet. Entah pun dah ada bagam, inoe jok ureueng laén min. Ka jol pi ka dua teungoh. Besok cara Terima kasih, terima kasih host, terima kasih Teungku Apa Lambak. Terima kasih Teungku Apa Lambak. Maka di sinoe peureulèe etika. Etika barangkapat geutanyoe penting. Bèk tapeugah droe-droe nyoe berjuang untuk rakyat. Meuetika pribadi hana, nyoe sangat tersesalkan kan. Nyoe peureulèe attitude ikheun. Oke, kesimpulan jih, mamandum bansa Aceh na hak. Hak geumudép dan hak geumeumaté di tanoh Aceh. Dan tanggong jaweueb geumudép dan geumeumaté di Aceh nyan teugantung bak bansa Aceh. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah.